Penyebab batuk berdahak dan cara mengobatinya dengan herbal. Penyebab umum batuk berdahak adalah infeksi oleh virus atau bakteri. Ketika saluran pernafasan terinfeksi, misalnya saat sedang flu, tubuh akan memproduksi lebih banyak lendir. Fungsinya adalah untuk menjebak dan mengeluarkan organisme penyebab infeksi. Batuk bertujuan untuk mengeluarkan lendir tersebut. Oleh karena itu, orang yang mengalami batuk berdahak disarankan untuk membuang dahak, bukan menelannya. Menelannya justru akan memperlambat penyembuhan. Ada beberapa kondisi yang dapat memunculkan gejala batuk berdahak. Antara lain, pertama yaitu pneumonia. Pneumonia merupakan peradangan pada paru-paru akibat infeksi virus, bakteri, atau jamur. Batuk yang muncul awalnya tidak berdahak, namun setelah beberapa hari akan menjadi batuk berdahak yang bisa bercampur dengan darah. Gejala batuk berdahak yang kedua yaitu bronkitis. Bronkitis adalah peradangan pada lapisan dalam dinding bronkus, yaitu saluran di bawah tenggorokan yang menyambung ke paru-paru. Fungsi bronkus adalah membawa udara dari paru-paru. Orang yang menderita bronkitis sering mengeluarkan dahak yang tebal dan berwarna. Gejala yang ketiga batuk berdahak yaitu penyakit paru obstruktif kronik. Penyakit paru obstruktif kronik adalah penyakit yang menyebabkan kesulitan bernafas akibat paparan zat iritan dalam jangka waktu yang lama. Iritan tersebut bisa berupa polusi udara, asap rokok, atau asap kimia. Salah satu gejala adalah batuk yang disertai banyak dahak dan sesak nafas. Gejala batuk berdahak yang keempat asma. Asma adalah penyakit menahun yang juga sering menyebabkan penderitanya mengalami batuk disertai sesak nafas. Batuk pada asma biasanya muncul saat gejala asma kambuh dan lebih sering terjadi di malam hari. Untuk gejala batuk berdahak yang terakhir yaitu postnasal drip. Kondisi ini ditandai dengan adanya dahak pada saluran nafas bagian atas, seperti hidung dan rongga sinus yang turun ke tenggorokan, sehingga menyebabkan gangguan pernafasan yang bisa berupa batuk berdahak. Postnasal drip bisa disebabkan oleh beberapa hal, mulai dari iritasi saluran pernafasan atas, infeksi, alergi, kelainan bawaan pada hidung, hingga efek samping obat-obatan seperti pil KB, hormonal, dan obat tekanan darah tinggi. Dari beberapa gejala di atas, jika batuk Anda berkelanjutan, saran kami segera konsultasikan saja ke kami, CV Denatur Indonesia, melayani berbagai macam batuk berdahak dengan cara herbal alami sehingga lebih aman tanpa efek samping. Hubungi kami melalui HP, SMS, atau WhatsApp ke nomor Telkomsel 0813 2662 7499, Indosat 0857 2653 1027, XL 0838 4220 7639.